breakfast, siocled a chreison a deli, bob bore a ffrynhawn. Creu golwg a llanast mhob man, beth bynnag a ffynwn a gawn. Aros ar ei traed am oriau, teledu mlaen trwy'r dydd, cael bwyntio a dawnsio ar y gwely. Wel, dyma'r lle gorau sydd. Aros trwy'r dydd mewn pyjamas a chael sylw yn ddibaid. Mae ambell westi gwych i'w gael, ond y gorau yw tŷ nain a taid.